Hojai Karbi Lo Charli Asong ahin pen Hojai ahithi along chojor cholang asai keklemdun Karbi atum aphan kerap kepajir. Hamren along ta ingdeng 34 KUYA amahang kethek arni katalondun. Jaluk Langteng polling station along booth committee asai hem kangpu. Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Hojai Karbi Lo Charli Asong atum pen Jangmi niphai 6 arni adap porphai sirkep ra minute 15 apor malom pen Hojai KSA maiphu Robinson Bey lapen kongchunbang Mohen Rongpi atum pen patirpi ponsi Hojai District ahempi Hojai ahithi along methang Karbi khei chojor cholang atum aphan Karbi apoho pen man pisi ning kachingsam angthek kachipi pon abirta pherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Karbi Lo Charli Asong pen Hojai ahithi along chojor cholang abangphu bangphitin atum aphan arni arve pen kachetibin kejokji aphan pura tarpaulin Hojai Karbi Lo Charli Asong ahin pen kerap pajir pon. Birta keripdun long ateng ke methang adim pen puthot angtan adim along sitame Karbi akhei atum chojor cholang ahin paprang pen tanglo. Lasonsi Karbi akhei atum angtan adim dam pen chojor cholang asai kachoklem dam penang aphai dotanglo. Karbi Lo Charli Asong pen kerap pajirdet aphi Hojai KSA maiphu Bey asangho pen than pachini ateng ke pining ningkan 2019 aningkan along Hojai District arlo kedo lapen Karbi Anglong pen kevang chojor cholang atum kadokave pen bang 100 ra bang 50 sose a-Karbi aphai longpon pusi pachini. Adunthu kacharli anatthu sitame pining ningkan 2019 aningkan along kelongpon ateng ke bang 150 a-Karbi aphai do puta pherangke aphan than pachini ponthu. Sirkep aningkan along pini tarik 6 arni along dak Hojai Lo Charli Asong pen Hojai along la beha bepar mate chojor cholang atum aphan alanglitum aning kapathe lasi lasonsi atum asai dengponlo. Labangso asai kedengpon neli kabirta kerip long ateng pu tangte labangso asai along abangke alanglitum aphrangsi Karbi Lo Charli Asong atum pen lalo aphan chojor cholang atum alanglitum kedeng pacheng lapusi neli birta rip long. Lasi labangso non chojor cholang along angbong sitame dak bang 100 ra bang 50 sose arleng amuluk pen arta kejum nai oso dak enu do alangliphan neli besi sonsoni arju ponji. Nemen ke Rajen Ronghang. Lapen nerong ke Binong Bokpo. Lahelo hana chojor kevan ke Inglong pensi dak nai chojor do. Inglong pen di, Inglong pen ladak an ke ko-an ajak dopo, ko-an apor si nangtum dak vang vang hadak hadak pen ko-an sang bar bar. Baji 3. Baji 3 di. Baji 3, han baji 3 pen dak vang nanglepo. Baji 8. Baji 8. Nang ningkan ko-an dolo pining ningkan dak. Ni ko-an dolo pining ningkan ko-an bak do pantang labangso ha chojor nang pesta. Thio thom di. Lo charli ma charli le na? Charli. Lo charli di. Class ko-an angdeng si nangporhelo? Class 4. Class 4. Konat school si nangporhelo? Belendi. Belendi di. Belendi lo charli school pen nangli nangtum ahem ko-an ajak hailo dopo? Hailo elo. Hailo elo di. Nangtum korte bang ko-an do lapen nangli bang ko-an do thantha? Bang thom. Bang thom di. Korte inut. Aklengsi lo mane? Aklengsi lo di? Aklengsi ni. Ver. Ver di. Nggak adunthu bang eh? Adunthu ini. Ni di. Beha keklem along nangtum han kejor pon along, kopipi han si jor pon pachingtha. Luthe dolo, ke? Arphek. Arphek. Mensupi. Langdung. Langdung di. Anke? Jangphong. Jangphong, dungke. Dungke. Lason si jor ponlo ma? Cholo. Nang sarbura lapen nang sarpi amen pachini ponji ma? Nepo amen ke Mensing Ronghang. Ke? Lapen nepei amen ke Basapi Phangchopi. Nelitum dak kejor ke pini han chuluk ke Langdung lapen Nemsupi, Luthe, mane kelong aling lo, Henru, Dungke, jat ta vanlo. Anpen netum kevan aling ta dak ke jat ta nangla. Mane netum ladak kevang pen netum ali kelong si kachethek lo. Mane kachingthur asai abang netum dak long-o, bayam lo di. Labangso chojor cholang pen to nangtum hem lason ke kasuli bom lason nangtum do, lason ke keni mang. Oh, netum lapensi barikha ethek non ningkreng ethek punon lapensi netum mane kejor kelang pensi nelitum pini osomar seta lo kapacharli, pini han lapen hem kasulai, pini lason anta nelitum ladak pen loklo. Mane aningkanvang ta lo, mane irui pen ahut pen ke neli nithom lason ta vangdet di ahut lo. Pote min ke honibar arni si ladak ke aboyar akethenei lo, ladak abang kevang atum bang pharo isi bak do lapen cycle atum ta bang throkkep throkkep ke do. Oh, ta kadokave ke bang pharo isi ra bang phokep ason do di? Oh, lason do. Ba susi tahai di? Oh, susi det tahai. Mane hap pai kari boyar pini lason kejor dam atum ta do pote ladak det kachetong alam lo bang pharo isi ra phokep ke do boyar le. Chojor. Neli men ke Babu Timung. Timung. Neli rong abang ke Chekartu. Nangli Chekartu pensi kevang di? Ah, Chekartu. Chekartu pen non dak bhai klem an kilometer an dopo, kana ajak di? Laso dak ke 400 kilometer dak dokoi. Di, kilometer ti. Kilometer ti. Kedam kevang atovar ason mesen ma? Mane pu Jengkha pensi pu vanglo, amar par Dongka, par pu Ri Klong apa vang pulo. Men Kili Pipi. Oh, Pipi. Pari kedo ke Langmipi. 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 Langmipi pensi dun kedam kevang ke di. Oh. Tangte kedam kevang aphuthak nangtum akesung kopi pisi do? Atora do ma? Thangta ave non ma le. Tovar kedam kevang mesen di. Oh, mesen. Tangte nangtum labangso beha bepar keklem bo sai kedeng bo nangli ningkan kan dopo pining an ke? Oh, neli ke ningkan isi avelang ma pining ke ningkan hini. Di. Kopipi ahan si nangtum non beha along chojor cholang ma? Nelitum ke la Karbi ahan kopine alang do, alu ke amin sopi lahai si kevang lang. Pining an ke ningkan ingkoi ra thom mane teng. Nangli boha kedo adim pen ladak non boha kejor adim an ke nangli kilometer ko-an si dopo, ko-an ajak dopo? Kilometer thomkep along dokokpo. Thomkep along dokok. Tangte nangli labangso asai keklem bo ningkan ko-an nangli pachini ko? Neli laso beha keklem cheng ke ningkan 1997. 1997 pen pining tu. Sai kedeng abang ke la nelitum akhei atum akehingno pen kevang lapen la chojor cholang atum sitame dak kevang atum aphan pohoi pak lapen paper pen sitame archo ponlo lapen non ephrang kevangjilang pusitame itum akhei kachingthur ponji aphan ansi neli dunjang aphan si nelitum laso asai abang deng ponlo. Labangso itum dak Karbi mate sarpi mate sarbura mate alta kijum atum sitame beha bepar keklem mate peduk asong ke thek ponlong pini asong thek ponlong. Pini thek ponlong, dak angbongso do, la sitame, arta jum helang sitame, nangcherapdun lapen ladak hala akesar pen sitame ladak vang long chepo dukdunlo lapen choro nangji alangliphan sonson. Alang arta jum helang sitame, van kamatha parsi thek pen lapen alangli ladak anang dun pen alang chojor cholang sitame klem. Nelitum ladak Hojai Karbi Student Association sitame nelitum ke Karbi Anglong kedo atum sitame nelitum dak ke kacharli aphan si kevang, laso kacharli aphan kevang along nelitum angtan along dak ke Karbi Anglong kali, Hojai district along, laso adim along Karbi akhei aphan karaikomji aphan si nelitum labangso asong abang ke kedolo 2000 aningkan. Pining abang ke nelitum pini asai labangso asai kedeng pon labang ke Karbi akhei atum mate Karbi Anglong atum pen kebi kethe sarpi sarpo atum abang dak ha nangchojordun, pine athengthe, pine aluthe, pine atara adungkek, pine thesere, thekumbong haihui nangchojordun vanglo ladak. Lasi alangtum aphan kanghon kajinso, jinso meme arni ar-e ajosi do ahem ave arit ave ladak dukan kedo. Amatsi alangtum aphan nelitum Hojai ahin pen alangtum aphan anuttin aphan pohoi pakpak pen archolo, lapen nelitum ahin pen anuttin aphan ladak nelitum tilpar ipakpak pensi nelitum kerap kapajir pon. Tangke nangli bang Hojai along nangli non kacharli bom pining kan sita kacharli lo, pining ko-an angdeng charli? Neli pining kejutsi angdeng lo, sixth semester si charli bom. Konat college nangli? Neli Hojai College si charli bom. Kan Hojai College along charli lo, nangli bangso ningkan laso aphrang pen ladak ason pini lo charli asong atum laso pini arni asong atum kedeng pon di, mane ning kapathe ason atum man. Laso abang ke neli thekdun longle la. Neli ningkan pholo pining an kedo sitame kedamtang atum sitame labangso keklem pon abang ke thekdun longle lang, lasi nelitum pen Hojai KSA pen chingvai chingsai ponsi pini labangso asai abang ke kedeng pon. Tangte labangso nang lo charli asong along Hojai along nangli KSA mate la lo charli asong along kopi arpu si nang lo nang en lo? Neli non maiphu arpu si deng pon. Maiphu arpu. Te maiphu arpu nangtum Hojai along lo charli osomar atum bang ko-an aphai ding nangli mati bang. Ladak kadokave kacharli abang pu Hojai along kacharli ke bang pharo krepho do. 1500, Karbi, Karbi lo. 1500 a-Karbi do ladak Hojai along kacharli. Sitame ladak kedokok, room kedokok ke bang suri sose amonit do, bang 200, bang 203 amonit ladak kacharli atum do. Lason bangso asai sitame nangtum along ako kengkam, bothot kengkam kimi ason kedeng pon thu, lapen ke kaprek kaprek asai sitame, prekjam asai sitame nangtum kedeng pon song akachesik nangtum do ma? Nelitum non mare kachesik kachedang avelang sitame nelitum jongsi jakong horang bidi sore jongsi do pulote, ansose asai sitame nelitum kacherap kachetu sitame alangtum aphan dengponji lapen jongsi lapen kethe keding atum sitame nangcherap nangchetudun jongsi do pulote nelitum ansose alangtum aphan, ansose alangtum aphan kapachingthurji aphan lapen Karbi Anglong along pusitame langdamlo pulote asitin abojar along pusitame bang akhei si nangcheraidun thai. Halason athak bang akhei nangcherai thai ason thakthak si ilitum ladak angtan adim bang adim pusitame Hojai district along pusitame ilitum Karbi akhei atum kacherai-etji aphan, kosonsi kacherai thai pen ilitum akhei dak biha bipa keklem pen kapachingthur longji aphan, labangso asai kedengponji aphan ilitum kevangji arni sitame nelitum ajakong si do lapen nangcherap nangchetudun bang si do pulote. Karbi Unemployment Youth Association Hamren Subdivision Committee penta Jamipo niphai 5 arni Hamren Hithi Barim methang asai hem along ingdeng 34 Karbi Unemployed Youth Association amahang kethek arni katalondun abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Adap porphai 11 apor pen KUYA Hamren Subdivision Committee pen song alama pangjarponsi jaimek pangchengpon. Lama ingthurdet pen kevangji lang arni KUYA pen kopipi asai dengponjima aphuthak lamthe kejai padopon. Kedengthu asai angdeng kedengponji aphan song pen kachesikpon lake Hamren along kedo-an department along sitame saikhi atum kepachedo thaiji aphan pusi maiphu pen pherangke atum angno ningjepon. Lasi MP kilik jutdet aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang along ta song pen chetongdamsi Hamren along sai hem do-an along ta saikhi atum kepachedo thaiji aphan kipu pasikdamji puta ningje. Kemang abang ke, je non election det aphi pute itum CEM aphan tame itum chetong umlang. Officer chedo thekthelo ma, mate lason ateng masi do-i ma pu abang ke itum CEM along tame itum damveklang. Lake itum target lo. Lake jat non CEM ke aphan choningri dampo, la Karbi Anglong office ke virli rosa pu abang itum choningri dampo. Pusi nangtum pado thuji ma, padode ma pu ke nangtum rideng si do, itum thang ajakong ave pu itum ningjedun, ningjedun dak. Detpi angkang election atomon kejap asonsi Karbi Anglong Autonomous Council kaparlo West Karbi Anglong District mate number 3 Chinthong MAC constituency arlo ta election atomon kejap dobomlo. Lapen political asongtin atum sitame methang methang candidate aphan ongdung avote pen kapahaiji aphan kachesik kachedang pon bom abirta pherangke Jason Enghi Baithalangso pen birta nangpale. Bharatiya Janata Party asong atum tame dode sangse si Bhomta arni Jaluk Langteng polling station along booth committee saihem ingpuponlo. Bangso saihem kangpupon amei Hemari Teron ahin pensi chepahemphuponlo. Jaluk Langteng police station arat atum ongdung armu mei along chetongdunsi saihem kangpu amei ardi pidun rinti. Nelihin pen tame itum party pen tame cherap chetodun nang, non kehaibom BJP sorkar atum alongsi pusi nelihin pensi lasi nangchejokdunlo. Lapen non aphrang pen ke BJP alongsi ansose klemdampo, chepahaidunji aphansi nangbor-idunpo. Anparta akaprek asong pen don 30 arat atum BJP along chingbedun. Alanglitum aphan manpeng pen Joysing Bongrung alangli pensi dengponlo. Lapen non kevangji MP kilik along BJP asong a-candidate aphan cherap chetodunpo puta akaprek asong pen kevang arat atum mei along lamthe chipipon. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan Amlapati, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. been a voter for the last 11 years. I've always wondered if my vote counts or if the machine has recorded what I've pressed. I've always thought, what if there's a verification system which provides proof that I've voted for the candidate and the party of my choice? Introducing a system that can assure you. The Voter Verifiable Paper Audit Trail, or VVPAT, is one answer to all my questions. This is one independent system attached to the electronic voting machines that allows the electors to verify that their votes are cast as intended. How to cast your vote using the EVM and VVPAT. Step 1. Enter the booth. The presiding officer will enable the ballot unit while you enter the voting compartment. Watch out for the green light on the EVM indicating the machine is ready. Step 2. Cast your vote. Press the blue button on the ballot unit against the name or symbol of the candidate of your choice. Step 3. See the red light. The red light against the name or symbol of the candidate chosen will glow. Step 4. See the print. Look for the transparent window of the VVPAT. Look for the printed paper slip showing the serial number, the name and the symbol of the candidate of your choice. The slip remains exposed for 7 seconds, then it gets cut and falls in the drop box of the VVPAT. VVPAT, the revolution in the electoral world. As a citizen of this country, I know what and who I voted. I experience trust, transparency, and fairness. It's about verification and voters' satisfaction. Do not leave the polling station without looking at the VVPAT. This is a good thing. If your name is not in the electoral roll and you have completed 18 years of age as on 1st January 2019, then contact the BLO of your polling station to enroll your name and establish your democratic right to vote in ensuing Lok Sabha election 2019. Uff, pini siksak labo ne laso chu pen cherap le kacherap. Pi apotlo nangli nangchosirham damle ingni su. Pini siksak labo ne laso chu pen cherap le kacherap, chingsok ta un-elo. Nangchochot bo. Chepakeng detlo mati. Tangka alamlo ti oi chepakeng chita. Madhari, non along Klar Beauty Parlour along discount pibom ke. Kalang ma, konatlo lake? Diphu AT arlo, Iron Bridge adung, rongsopi along kechengsi sopinso lapen so-arlo atum kapamat adim lo. Kalang ma? Kalanglo, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kapamat adim. Claret Beauty Unisex Parlour. Nanglitum ladak hair straightening 40% off along, hair spa akejoi pen longpon ikji. Facial 50% off, haircut 50% off, pedicure and manicure 50% off, hair color 25% off, hair curls 30% off, hair smoothing 40% off, heihui longpon ikji. Claret Beauty Unisex Parlour, near Central Bank ATM, Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road. Claret Beauty Parlour. Lasi nanglitum ta padar pin pen nanghumri non. Neli ningkan 11 lo vote kejoktang. Neli kaita mathadam. Neli kipi avote lakha ponlo ma? Kalite neli keber ateng machine along klang pamelo ma? Neli kaita mathadam. Kejok ateng pen kepatini avarsai do ma? Ning kehang abangphu aphan kejok avote klodamlo pu angthek do ma? Ning kehang aparty aphan. Kachiki klong isi akimi adichi. Vote kejok angthek kot pen kepatini un adichi VVPAT henlo. Neli ning dorik ason an thirthip pen kangsai un adichi. Lake isi salajong pen karjap adichi lo. Lapen EVM along cheraplok ahormu lo. EVM lapen VVPAT pen nangli kosonsi vote jokpo? Kengkam isi, polling booth arlo kelut. Vote kejok ahem arlo kelut dam pen presiding officer si ballot unit pekarpo. Kengkam hini, vote jok melo. Ballot unit along akelir abutton along ning kehang abangphu amen mate angthek pen pacheton ra ber iknon. Kengkam kethom, ake-er atur klanglo ma, ning kehang abangphu amen adung ake-er atur klangpo. Kengkam phli, kangchap alo klanglo ma. VVPAT along keklang kangchap alo aphai lang-iknoi. Haladak nangli ning kehang abangphu amen mate angthek klanglo ma. Labangso kangchap alo achet second 7 ansi klangchotji. Laso aphi lote amena chethui pen chebengpetsi isi angdeng along chethapdam thotpo. VVPAT ke isi akimi chethang klong adichi lo. Neli inut detpi amekar lapen neli chechini. Komat aphansi vote kejokvek ma lapen neli theklonglo kopima, ning kethe, klardak, chingbarkri. Kejokvek avote ning kehang abangphu aphan lelo pu kepatini pen ning chepangsamjin aphanlo. Lasi vote kejok ahem arlo pen barbe aphrang ephong VVPAT along patini tekangtha. Lake kemesen alamlo. Jongsi electoral voter list along nangli men thapthelang pulote lapen nangli jongsi Arkoi niphai 1 2019 an nangli arta ningkan 18 choklo pulote polling station a BLO aphan nangli men chethapdun pen democratic a right ateng non ke nangkeleji Lok Sabha election 2019 ahut vote jokdun-iknon. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu iklo. Langhin ahithi along Jangmi niphai 6 arni Congress asai hem Karbi Anglong District Congress in-charge Michael Bey arideng pensi sai hem kimi kangpupon abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Labangso sai hem kimi kangpupon asai along Langhin Model Congress Committee pen Ronsing Teron lapen Nirmal Chandra Hazarika, Langhin Model Congress Committee akongchunbangphi Kungri Tokbipi, Youth Model amaiphu Deuri Rongphar lapen Langhin MAC constituency kaparlo angkang kedo penang an polling station along amaiphu chunbang lapen chenglok ongdung klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi mei along ardi pidun. Nelitum ke chupidamtang pen non anke nelitum ke chesik chedang abang ke nelitum ke non abang ke pangcheng bomlo. Lasi Youth Congress, lapen ke Mahila Congress, PCC, putting nelitum ke puchiki chethan bomlo. Lasi Youth Congress atum pen ta daksi dolo, la nelitum pini office kangpu along kami, kadung kita alangtum daksi dolo, lasi pute PCC atum along kami, nelitum khasi, nelitum keklem nangji District Congress pen a-direction an abang ke, nelitum klembom. District Congress a-directive kopi ma nangle, lasonsi nelitum klemponlo, latum nangkephan aningsi nelitum klemponlo, lasi chesik chedang abang ke nelitum abang ke kai kai na. Khatkhati Police Station kaparlo angkang Jangmi niphai 4 arni, arni kangsam apor Lahorijan along pen inut Joviki asumi arta 25 police arideng kachingnang abirta pherangke Anand Terang pen birta nangpale. Birta kelongdun ateng ke Bokajan SDPO lapen Khatkhati Police atum joijoi pen kelong abirta atengsi Lahorijan ahavar along kiri kakuruk asai padoponsi neping nangpanonglo pusi pachini. Kachingnang chek abangphu arideng pen .22 a-pistol ibom lapen magazine ehom longpon. Kachingnang abangphu aphan Khatkhati Police Station along lamhoi paponsi hem kangsam bengponlo pusi pachini. Karbi Prime Time abang ke lapu-an si ingtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.